Hola mamás y papás, sean muy bienvenidos a más un video de nuestro canal. En este video, mamás y papás, voy a compartir con ustedes cómo se hace la estimulación para los cachorros hacer en xixi coco. Generalmente, a cada niña tendría que hacer eso lambiendo ellos, mas como yo ya compartiré con ustedes varias veces, no me Instagram, que es aquí, si usted ainda no me sigue, córrela, mas se voy a explicar aquí. A Yamila, ella no quiere ficar con los filhotes o tiempo todo, ella solo quiere ficar conmigo, fica conmigo para cualquier canto que yo voy, ella va. Entonces, inclusive para amamentar ellos, yo tengo que ficar aquí con ella el tiempo todo, porque si yo for embora, ella va embora atrás de mí. Entonces, fico pelo menos 30 minutinhos aguardando que les mamen. Y ya después, a cada 2 horas, cuando en la primera semana tienen que mamar a cada 2 horas, después de eso, entonces yo voy a hacer las cosas y voltamos, y así va esa primera semana, ¿no? Más bon. Como Yamila no está haciendo esa estimulación para los filhotes hacer en xixi coco, que es muy importante, ¿no? Yo estoy haciendo y yo voy a mostrar para ustedes cómo que se hace. Ella va a nos acompañar aquí. Voy a mostrar para ustedes. Más antes de comenzar con ese video, mamás y papás, no esqueza de suscribirnos al canal para no perder ni una dica que tengo toda semana por aquí. Activar los niños para ser a primera en ver ese video y dejar su like si vos te gustar de ese video. Claro. Bueno, falado eso, bora con ese tema. Bueno, mamás y papás, como ya falé muchas veces para ustedes, la naturaleza es divina, mas ni siempre es perfecta. En el mundo animal puede ocurrir que cada niña no quiera hacer algunas cosas, ¿no? Como no es cuando tenemos filo, a veces tenemos depresión postparto, ¿no? Y acontecen cosas que usted no siente voluntad de dar de mamar y todo más, también acontece con las cadelas. A Yamila no recusa los filhotes, solo que ella no quiere ficar con él su tiempo todo. Y también no estimula a ellos para hacer el xixi coco. Esa estimulación, mamás y papás, no solo es para cuando las cadelas no quieren hacer, ¿no? Naturalmente, más también para esos cachorrinos que son órfanos, que a mamá y no sobreviven, ¿no? O cualquier situación que vos precise hacer esa estimulación, es muy importante hacer siempre após cada mamada, ¿ok? Meus bebecinhos, né, tinhos, estão aqui nessa bacia. Eu coloquei eles na bacia porque eu já tentei de tudo para a Yamila ficar com eles, né, mais tempo. Eu já deixei eles aqui com ela, soltos, em um espaço bem reduzido, mas eles ficam se perdendo e a Yamila fica latindo, querendo sair. Então, para não acontecer nada, eu decidi colocar eles aqui, né, o importante é que eles mamem. Que sean saludables. A Yamila pasa algún tiempo con ellos. Cuando ella termina de comer, ella ve un loco corriendo aquí para ver ellos. Más bon. Ok, yo quiero explicar para ustedes. Si su cadelinha no hace esa estimulación, o usted perdió a su cadelinha no parto, o usted pegó un filotinho pequeño, cualquier cosa, usted precisa hacer esa estimulación después de cada mamada, ¿ok? Entonces voy a pegar aquí a este bebecino que ya estaba hasta... Ay, gente, me parece que no es la cosa más fofinha de este mundo. Yamila, Yamila. Aquí, mamás y papás, entonces, ¿qué vamos a precisar? Yamila ya fue a este lado. Vamos a precisar de agua morniña, ¿ok? Algodón. Y yo voy a colocar ese pano aquí porque le va a hacer xixi. Entonces, usted va a pegar aquí, ¿no? Y va a estimular primero a parte aquí do genital, ¿no? Para él hacer xixi. Olha só cómo le comienza a hacer xixi. Esa estimulación, mamás y papás, de hacer xixi es bien suave así. Él está haciendo xixi, ¿vio? Es más fácil para él. Ya un cocó, usted precisa ficar estimulando más tiempo. Voy a pegar a otro algodón. Calma, bebé. Eso es algo muy importante, ¿no? Para ver si ya no quiere hacer más xixiña, esa cochina fofa. A Yamila ve aquí a llorar. O xixiño. Y bueno, él ya hace xixi, ¿ok? Ahora, o cococino. O cococino, mamás y papás, demora un poco más, ¿no? Você fica más tiempo estimulando ahí. Você tem que estimular a parte do ânus, né?
Então, primeiro, para que eu consiga ver bem se ele vai fazer mesmo, eu começo a estimular assim, na parte do ânus. Vai estimulando. Deixa eu pegar aqui outro algodão. Demora um pouco mais essa parte. Oh, meu amor. E fica estimulando, estimulando, né? Muita paciência. Para ele conseguir fazer o cocôzinho, né? Porque eles mamam bastante, né, mamães e papais? Então, eles precisam fazer cocô. Vamos ver se esse bebê vai querer fazer cocô. Calma, meu amor. Aí você fica estimulando. Ontem eu fiquei por volta de 3 minutinhos estimulando assim, né? Ele para fazer o cocôzinho que ele precisa fazer. Depois de você ficar estimulando uns 3 minutinhos, mamás e papais, ele não faz o cocô, então você já deixa para lá, né? Você tenta em cada mamada, porque não significa que em todas as mamadas ele vai fazer cocô, né? Então a gente fica estimulando aqui. Bom, mamães e papais, esse bebezinho não quis fazer cocô, né? Mas eu vou tentar aqui com outra fofurice aqui. Oi. São as coisas mais lindas, né? Ainda são muito pequenos, têm 5 dias de vida, né? Hoje, então ainda os olhos estão fechados. Então, estimular fazer xixi, mamães e papais, o xixi é super mais fácil, né? Olha só. Nossa, quanto xixizinho, hein? Desse nenê. Oi, nenê. Muito xixi. Claro que depois eu coloco álcool gel, tudo, né? Lavo bem a mão e tudo mais, né, mamães e papais? Porque acabaram minhas luvas aqui. Então, esse nenê já fez xixi. Agora vamos ver se vai querer fazer cocô. Você fica estimulando a parte do ânus. Você, esse nenenzinho vai fazer cocô, mamães e papais. Olha só. Você fica estimulando ele. Ele faz cocôzinho. Outro nenenzinho não quis fazer cocôzinho, não. Mas esse vai fazer. Está fazendo muito bem. Muito bem, garotinho. Isso. Prontinho. Cumprimos. Ele fez. Aí depois eu só passo um paninho aqui, né? Isso é muito importante, mamães e papais. Outro nenenzinho não quis, mas mais tarde vamos tentar, né? Muita fofura, né? Ele já fez o cocôzinho, fez o xixizinho. E eu vou fazer isso com os outros filhotes, né? Mas eu queria mostrar para vocês como se faz. Funciona. A uña tem que estar morna. E bom, mamás e papás, eu espero que esse vídeo ajude demais vocês nesse processo. E nos vemos na próxima dica. Um beijo.